Tere tulemast kuulama pilvejuttude järgmist podcasti. Minu nimi on Henri Kunstmann ja täna on minuga koos mees, kes oskab kirjutada Hello Wordi 42 keeles, välja arvatud inglise keeles, Karl Rappur, tere! Tervitus kõigile! Tänane saade on natukene, räägime töötamise kultuurist, AI ajastul ja vaatame, kuhu see jutuajamine läheb tänasest nagu ka arendusmaailmas. Selleks me oleme külla kutsunud Mareku. Tere, Marek! Tere! See klassikaline podcasti küsimus, et alustame sellest, räägi enda taustast kõigepealt. Kus sa oled tulnud, millega sa oled tegelenud ja millega sa täna tegeled? Meest metsast. Täna olen engineering manager Boltis, aga tegelikult pikalt IT-s töötanud arendajana olnud ja siis mõned aastad tagasi hakkasin meeskonda juhtima. Ja siis ma saan aru, et me täna räägimegi sellest. Sellest võikski rääkida, et kuidas see meeskonna juhtimine ja kuidas see inseneri vaatevinklis see eluga nagu on. Meil on ka nuke traditsioon eelmisest sellest hooajast, et eelmine saatekülaline küsib järgmiselt külaliselt küsimuse, ilma et ta teaks, kes ta on, ja sina küsid saate lõpus. Märten küsis sinu käest siukse küsimus, et kui pilv oleks toit, mis toit ta oleks? Oi, see on raske. Vahukoor. Vahukoor, siis vahukoor. Midagi kerget, midagi magusat, midagi mõnusat. Täna kõik seal töötame pilves vaikselt. Aga hakkame siis nagu peale, ma eeldan, et sa oled õppinud Tallinnas IT-d, on ju? Jah. Ja mis su nagu esimene töö oli või IT-valdkonnas ja kuidas see esimese töökoha leidmine oli, sest et ma eeldan natukene, et natuke liialdan võib-olla, kas sa oled sellisest kuldsest põlvkonnast natuke, tahaks öelda, et kus IT hakkas nagu väga kiiresti kasvama ja sa oled natukene 2013-ish või õpetaja, et siis võis IT-turule sisenemine olla veidi lihtsam juuniorina kui täna, aga et kus alustasid? Päriselt esimest korda ametliku palka hakkasin saama Nortalis. Ja ma vist, kui ma ei eksi, ma liitusin Nortaliga äkki 2012. See oli selline huvitav juhtum, et seal oli tol hetkel oli Nortalil või tolle aegsel veebmeedial oli suvepraktika, oli summer school või midagi sellist. Suvekool vist midagi, nad nimetasid seda. Kandideerisin sinna. Ma olin kas äkki teisel kursusele just läinud, kui ma kandideerisin sinna. Sain sisse ja ma sain sinna kuidagi kogemata sisse C-Sharpi arendajana. Väga palju C-Sharpi arendajaid toorelt ei otsitud, sest et Nortal või veebmeedia tol hetkel tegeles Javaga. Kes nad siiamaani tegelevad. Aga Tallinnas mina ja üks tüüp saime C-Sharpi arendajatena sisse ja sealt hakkas asi pihta. Enne seda ülikooli ja sai seal nagu mingid väikeste projektidega mingid asju näkitsetud, mingid raha teenitud, aga päris tööleping tuli alles veebmeediaga. Ja. Et seal oligi huvitav, et töölepingu tegin veebmeediaga, tööl läksin Nortalisse. Et seal vahepeal see käis nime ja brändi muutus. Aga jah, see võis olla kuskil aastal 2012. Jah, kuskil seal andis. 2012-2011. Need suvekoolid olid päris populaarsed minu meelest ja sealt ikkagi väga palju, need suvekoole tegi minu meelest ka veel NetGrupp ja neid ja vist Kybernetica ja Helmeski vist järsku, et ma ei tea, kas need tänasel päeval veel üldse on olemas need suvekoolid või? Just kui isegi seda öelda. Ma mäletan paar aastat tagasi ma midagi nägin, aga ma tõesti ei oska enam öelda. Tol hetkel oli neid tõesti, ma mäletan, ma kandideerisin vist ainult Nortalisse tol hetkel, siis mõtlesin, et nagu saan, siis saan, et vaatame edasi. Kuidagi juhtus, et sain. Ja siis, mis ma saan, järgmised 3 aastat olin, enne kui ma ära läksin. Tänase päeva juuniorid võib-olla nagu päris vaatavad kadestanud, et esimene koht, kuhu kandideerisin ja tööle ma sain. Aga ta oli, võib tunda nagu juba lihtne, et okei, kandideerisid, said CV oli tehtud, aga eks seal intervjuuvoorud olid, midagi ma mäletan, ma olin ülikoolis, kui ma tegin mingit telefoni teel mingit intervjuuvooru.
ja siis vastasin seal mingi kuidas sa C-Sharpis mingid abstraktsed klassid, näiteks, mis asjad need on ju, et ala, siis selliseid teadmisi kontrolliti tol hetkel. Väga nagu ei mäleta, mingi keerulist oleks olnud, aga see oli nii ammu aega tagasi, et et ei mäleta, igatahes mäletan seda, ma kandideerisin sinna, ta oli ainukene koht, kui ma tookord proovisin ja siis nagu edasi läks ta. Aga oli ta selline töö, nagu sa arvasid või? Milline oli nagu noore ülikoolis õppiva inimese pilt ja milline oli ta tänasel päeval või nagu kohale jõudes? No noor ülikoolis õppinu arvas ikka, et palka saab rohkem. et seda arvati alati, sest vaata, tol hetkel oli IT just sellise, nagu sa ütlesid, natuke kuulsa ajadusel, kus kõik rääkisid, et palgad on juba suured ja meri on põlvini, et võib-olla muu elu valdkondadega oligi, aga kui sa, aga ütleme, töömõistes ise oli küll selline, mis arvasid, et ma läksin sinna arendajana sisse, arendust ma tegin, isegi vist lõputöö kirjutasin lõpuks selle projekti peal, mis ma seal töötasin, kui ma ei eksi, ja ka juhendaja vist oli mu Nortalist pärit, et minu enda arhitekt minu meeskonnast vist oli minu juhendaja isegi ülikooli lõputöös, et ma sain nagu siduda selle töö ja kooli päris hästi ära lõpuks, mis oli nagu mulle väga, väga kasulik. Ja said nagu esimesed õppetunnid, mis siis tegelikult tähendab selline suur tarkvaraarendus, et ülikoolis sa nokitsed nagu kahe tüübiga, 3 tüübiga maksimaalselt mingid väikest projekti, et umbes, et telli pitsat siit kuskilt on ju, aga ja võib-olla kasutad mingeid uusi tehnoloogiaid ja õpid neid umbes tundma, aga seal sa said ikka aru, et mis tähendab aastaid seda sama projekti teha, et seda vastupidavust hakkasid tegelikult harjutama, et sa ei tüdineks sellest samast ühest projektist ära, et sa lähed selle lõppmängu ka. Ja mis juhtub siis, kui sul tuleb inimesed meeskonnas vahetuvad ja kuidas siis uued arendajad sisse tulevad, kuidas sa neid hakkad, nendega suhtlema hakkad ja kui sul on ikkagi inimene kõrval, kes on sinust juba tol hetkel 10-15 aastat ees kogemusega, kuidas sa lähed selle väriseva häälega tema juurde küsima, et kuule, mul on midagi katki, palun aita mind. Et see oli nagu esimene selline suurem õppetund. Ikkagi ülikoolis sa said teistsuguse õppetund. Ülikoolis oli sul nagu turvalisem, ma mäletan, et esimesed, ma arvan, pool aastat oli ikka selline värin sees, kus ikka käisid ja tegid. Aga see on normaalne, see on kasvu osa, et kui keegi täna, kes alustab seda karjääri, siis on see kasvu osa ja see on ainult tore. Kas sa siis tänasel päeval juuniorile soovitaksid minna, sest et Nortal on ju hankeettevõte või konsultantiettevõte, ta ei ole tooteettevõte, et kas sa täna noorele soovitaksid minna pigem tooteettevõttesse või just sellisesse Nortali-sugusesse majja, sest et see on väga hea küsimus. Ma arvan, et minu isiklik eelistus on tooteettevõttes olla, tooteettevõttes, aga see on juba see ajapikku välja kujunenud soov ja ajapikku välja kujunenud eeldus ja mis ma tahan teha. Tähendab sellise hankeettevõttes on kindlasti, sul on selles mõttes võib-olla lihtsam alustada, et sul on mingid piirid ees. Sul on mingi fikseeritud eesmärk, fikseeritud hange ees, mis sa teed, aga teistpidi, kui sul hange feilib, siis me oleme kõik uudiseid näinud, et see võib olla selline motivatsiooniline suhteliselt räsiv ikkagi, et ma tean, et ma olin selles hankes sees ja nüüd kirjutatakse minu kohta niimoodi või minu asja kohta, mis ma tegin niimoodi, et tootetöötes, eriti kui sa saad väiksesse tootetesse, mis on nagu tegelikult minu soovitus, sa saad õppida teha justkui mitut asja korraga. Sa oled üks meeskonnas, kes peab mitut mütsi korraga kandma. See on palju parem õppetund sulle, nii arengu eesmärgil just, kui see, et ma olen lihtsalt ühes rollis kinni. Et ütleme stabiilsemas suures mõttes, sul on lihtsalt protsessid, mis toetavad sind, mis on väga head asjad, et me kirjutame koodi niipidi, me testime seda koodi naapidi. Meil on sellised protsessid, mida me ühime.
tootetöötes, eriti väikses startupis neid asju ei ole ja seal on täpselt nii, nagu tuulesuund on, nii asi läheb, on ju. Ja see võib õpetada sul väga valesid, ütleme, praktikaid, mis hiljem on nagu raskem välja juurida, et või seda kitarrimänguga, et kui sa sõrmi jääb õigesti sättima, on ju, siis hiljem ümber õppida raske, on ju. Et ma arvan, et seal tegelikult on mõlemat pidi. Minu lihtsalt eelistus täna tegelikult on tootetus olla just sellepärast, et sul on see võimalus natuke rohkem ära teha, olles istudes erinevates rollides. Okay. Mis mulle endale projekti ettevõtete puhul meeldib, ta on võib-olla ülikooli jaoks niisugune parem samm esialgu, sest seal on niisugused traditsioonilisemad rollid, sul on testijad, sul on analüütikud, sa näed seda kogu protsessi algusest lõpuni ja kui läheb eriti hästi, siis sa saad ka mingi projekti või hanke peale, mis on väga algusfaasis, kus sa saad võib-olla pea tühjast repositorist alustada. Et just see on nagu alguses hea, et sa näed seda arendusprotsessi algusest lõpuni. Aga tooteettevõttes sa võib-olla väga niši valdkonna peal, sul on väike oma mingi domeen, mida sa pead haldama seal ja tegelema, et tervikpilti on kindlasti tooteettevõttes alguses nagu raske omandada. No ma ütleks, et ma olen nõus sinuga, aga ma ütleks, et tervikpilti on võib-olla raske mõlemas omandada, eriti alguses. Et on ju, et ma olen näinud lihtsalt ka tooteettevõttes, kus ikkagi sul on nagu väike osa sellest tervikpildist, sinu nagu arend on ette söödetud ja siis sa lähtud sellest rajast ja sa saad nagu vajaduspõhiselt antakse sulle juurde, mis on nagu natukene jama. Aga sama ma näen ka, et projektiettevõttes või sellises hankeettevõttes võib juhtuda, et sul antakse nagu vajaduspõhiselt, sest me ei tea, millal me hakkame sellega pihta, kuidas meil ajal on jookseb, on ju. See on nagu mõned pidi võib see juhtuda, aga ma olen selle protsesside osas kindlasti nõus, et sellest saad parema pildi ette seal. Eriti kui sul on nagu stabiilne ettevõte nagu Nortal või Helmes on ju, või isegi Netgroup, et kui sul on nagu juba sisse juurdunud see, kuidas me asju teeme. Ja sul on inimesed, kes on nagu pikalt selles alas töötanud. Konkreetsemalt siis räägime tarkvaraarendusest on ju, et Kas sa tunned nüüd kuidagi, et sinu töö iseloom või meetodid on tänu eelmainitud ettevõttele nagu karjääri jooksul muutunud või mis sa sealt kaasa võtad endale? Ma arvan, ma võtsin ma ei oska nüüd öelda, mis ma seda nüüd kaasa nüüd võtsin. Kas nüüd see kuidagi muutus? Ma arvan, tegelikult Nortal oli selline täpselt vundamendi ladumine iseendale. Sellega sa ladusid lihtsalt esimese vundamendi ära. Kuidas sa saad aru, kuidas mingit süsteemi luuakse? Kuidas me ehitame, kuidas me mõtestame seda süsteemi? Sest sa natukene said kõike nagu lõpuks puutuda. Ja ma sain nagu aru ka seda, et minule võib-olla ei sobi selline arendustsükkel, kus mul on analüütik ees, kes mõtleb speki valmis ja siis mina pean seda tegema. Ma nagu sain nagu enda jaoks selle aru, et mulle nagu selline arendusviis ei sobi, et ma tahan nagu rohkem ise olla see analüütiku rollis ka. Et see oli selline nagu ükskord kasvukoht, mis ma tabasin mingit ära ja siis ma hakkasingi hiljem nagu rohkem vaatama sinna poole ka, et aga kindlasti mul oli suuremad kasvud tulid nagu edaspidi järgmistes ettevõtetes. Mõtleks, et vundamentil laotud, see oli nagu hea edaspidi maja hakata ehitama ja seda ma nägin nagu järgmistes ettevõtetes, kus ma töötasin, et seal on neid trobikond olnud. Ja eks ta, aga selles mõttes aru saada, kuidas töötab meeskonnas näiteks, miks on sul vajalik kuva inimene on ju, kas sul on seda vaja. See tuli küll Nortalis ja see oli küll tore, et paljudes ettevõtetes, kus ma olen töötanud, kuvad meil eraldi olnud. Täna Boltist näiteks meil on jälle kuva olemas, et mina näen, et seal on, kuval on väga vajalik koht olemas, aga samas mingi hetk me olime, ütleme, tarkvaraarendus kui selline industry ise oli nagu sellises mõttemajas, et meil ei ole kuvad vaja, et me arendad ise kirjutavad selle koodi ja testivad ja ei ole seda kuvad vaja, aga mina näen küll kasu nendest, et see on, mul ei ole nagu head vastust sellele küsimusele, aga kui me nüüd hüppame natukene ajas edasi, siis tänapäeval sa oled juba, kuidas ma ütlen, tehniline juht, sul on tehniline oma meeskond, engineering manager siis inglise keeles.
et kas see on olnud pigem selline orgaaniline areng, kas mind on nagu suunitletud sinna või see on su enda teadlik otsus olnud läbi aja, et sa nüüd tahad juhtida? Kuidas me... See oli natukene ikkagi täiesti enda juhus ja ma ühel intervjuul ütlesin, et ma mingi hetk tahaksin olla juhiks, meeskonnajuhiks hakata. Siis mingi hetk samas ettevõttes hiljem siis tekkis võimalus, anti see võimalus kätte ja proovi ja hakkas meeldima ja siin ma olen, et see on selline orgaaniline kasv, et tekkis mingi, arendajana mingi hetk tekkis selline soov, nagu ma ütlesin, näha sellest üldpilti, mida me ehitame. Ja eks ma ise arendaja natukene tundsin alati seda, et ma ei saa kogu sellest pildist aru, mis me teeme, kuhu me liigume ja kuidas sa seda parandad. Saadki parandada nii, et hakkad ise juhiks, siis hakkad teistel arendajatele seda paremaks tegema. Ja eks täna ma natuke seda proovingi teha, et oma meeskonna alati seda kogu pilti ette näidata, et kuhu me liigume, kuhu me täna kohe peaksime liikuma, kuhu me liigume edaspidi. Et lihtsalt paratamatult on see, et kui ka minu endal oli arendajana see, et kui mulle öeldi kõik ette, kuhu me teeme jõuda, siis ma tahtsin kõik aga valmis teha. Kuigi aega oli veel, et ei pidanud. Et siis täna ongi see efekt, et sa proovid meeskonna ikka läbi rääkida, et kuhu me liigume, kus me täna oleme, mida me täna kohe peame tegema ja mida me mõtestame edaspidi. Ja vastavalt siis tagasidele ka, kuidas me mõtestame seda kõike. Et alati on olemas see põhjendus, miks me seda teeme. Alati on mulle väga meeldib, kui meeskond tuleb tagasi, et aga miks me Marekule seda teeme, mis on selle eesmärk, kellele me seda teeme, kas sellel ühe inimesel on seda mõtet teha. Et mulle väga meeldinud küsimused, mis meeskond annab ja osata vastata neid ja osata arutada neid küsimusi teiste ütleme siis stakeholderitega, ma ei tea eesti keeles, kuidas nad on siis ma ei tea, seda tõlkida, aga stakeholderit mingis keeles on ju. Kas need küsimused on pigem tehnilised või ärilised või? Ja seal on alati mõlemad. Mina ütleks, et alati mõlemad. Tehnilisi küsimusi, ütleme, Boltis võib-olla tehniliste küsimustega minu poole enam nii palju pöörduta kui varan. Lihtsalt sellepärast, et meil on väga head nagu staff engineerid ees olemas, kes oskavad nagu seda kõike juba tagada. Aga ärilised küsimused on küll pigem, et kui sa oled ikkagi tooteomanikuga siin pikalt arutanud mingi teema, siis sa juba tead, kuidas sa teemad ja oskad viitada, kust otsida järgmist infot ja nii edasi. Et tihti on aga ikkagi sellised ärilised küsimused, ikkagi me räägime nendest. Ja loomulikult siis inimeste enda küsimused on ju, et kõik, mis nende kasvu ja mis me kasvuga seal, peamiselt kasvuga, aga ütleme, mis inimeste probleemid on endale, et need inimeste küsimused ka. Need on nagu iga päev. Just sellest ma hakkasingi mõtlema, et kuidas sa nagu, kui palju sa üldse tehnilist kompetentsi hoiad? Ikka hoiad. Mulle, ma tean, et me elame AI ajastul, kus agent peaks kirjutama kogu koodi on ju, ja ise ei peaks mitte midagi tegema, aga mulle väga meeldib koodi veel kirjutada. Ja ausatades ma oma projektides ei taha AI-d kasutada, et ma ikkagi proovin ise oma koodi kirjutada. Nii palju võimalik. Mul on siin paar projekti, mis ma siin taustal ikka teen, kus ma aitan mingit teisi meeskondi, et niimoodi. Ja kus ma vahepeal tehnilist vahepeal aitan mingit paarida kirjutada. Ja seal ma nagu hoian küll sellist endal peas, et just eesmärgiga, et see ära ei kaoks. Et kui ma vaja sisse hüpata, siis ma oskan. Aga ütleme nii, et ma ei hoia ennast kursis latest and greatest asjadega. Et ma nagu ei jõua lihtsalt sellega praegu kursis ennast hoida, et see, et uus raamistik on kuskil, ma sellega ei jõua tegeleda, et kui see raamistik piisavalt populaarseks muutub, siis küll ma seda näen. Aga bleeding edge'i ma päris ei tracki. Võib-olla see on mingi .NET-i meeste asi, sest mul on üks sõber ka .NET-is ja ta on täpselt sama juttu rääginud, ei AI-ga ma ei kirjutan ikka ise, et. .NET-i, ma ütlen sulle ausalt, ma olen .NET-i kirjutanud, ma arvan, 10 aastat praegust. ma just lootsin, et tuleb, et ja see on .NET-i meeste asi. Ei ole kahjuks ja ma olen viimased 7-8 aastat ma olen tegelikult väga palju kirjutanud. Oma projektides Golangi, aga ütleme ettevõtetes, kus ma olen töötanud, kus meil on väga palju on populaarselt Node.js ja TypeScript.
mõnes kohas masinõppe pärast oli väga palju Pythonit näiteks. Siuksed asjad on väga-väga populaarsed olnud minul viimased 10 aastat. Natuke teine maailm nüüd, kui .NET oli. Nii ta on, Nüüd jah. juba puudutasime seda AI agentide teemat, siis ma saan aru, et et kas sinu jaoks AI agendid on muutnud sinu igapäeva tööloomust, kas või dokumendid, tiimi miitingud, kokkuvõtted, kas sa tunned, et sul on aega rohkem tänu nendele näiteks? Ma tunnen, ei, ma ütleks, et mul aega rohkem ei oleks, ma arvan lihtsalt mul rohkem lugeda. Tänu sellele. Et ma saan neid kokkuvõtteid palju kiiremini, aga mis tähendab seda, et ka et palju rohkem vaja süübida ja rohkem vaja läbi seedida seda kõike, et mis nüüd tuli. Ma ise kasutan AI-d, või ütleme siis LLM, et täpsemalt öeldes, väga palju just selliste dokumentide vormistamiseks, parandamiseks ja teemade arutamiseks, et mul on idee siukene, tahaks liikuda niipidi, ole minu devil's advocate, et kus ma näen pimedaid kohti. Ma kasutan hästi palju siukest asjadeks, kui mul on vaja koodibaasist leida, sest ma ei ole enam aktiivne arendaja, mingid küsimusi ja vastuseid, siis ma kasutan jälle, et palun otsi mulle see koht, räägi ära, kuidas sa lahendad, mis on need nõksud. Et siukest asjade jaoks. Aga ütleme, et kui enda kodus tuleb midagi vaja teha, siis ma ikkagi üldjuhul kirjutan seda käsitsi valmis. Kui hätta jään, siis ma lähen, et kuule, viska peale, ma ei viitsi enam mõelda. Et see on nagu selline, ma kasutan ikkagi seda nagu tööriistana, ma ei kasuta seda nagu kuidas ma ütlen, enda välja juurimiseks nii-öelda. Et ma ütlen seda kui tööriista, ta on tark tööriist, aga ta ei oska alati kõike ja ta valetab vahepeal, et ma sellega arvestan ja selles kontekstis ma töötan ka, et aga dokumentide kirjutamisel on ta ikka väga suur abimees. Ilmselt arendajad, kes või tarkvarainsenerid, kuidas kellelegi meeldib ennast kutsuda, kasutavad AI-d ikkagi arenduses oluliselt rohkem ilmselt. Ja tegelikult on ka väga palju juba uuringuid tehtud, et ikkagi arendajate produktiivsus ja pull request'ide arv ja kõik on pea 2-kordistunud siin ajas, millal AI agendid meie jaoks saadavale tulid. Ja tegelikult on ka näha, et kui on kogenum arendaja ja oskab seda koodi korrektselt lugeda, teab domeeni, siis ta on võimeline tegema oluliselt rohkem tööd. Ja ka see mõjutab ettevõtete värbamist natuke, mida on ka meil näha, et inimesed on produktiivsemad ja seetõttu me ei pea enam nii palju värbama. Kas sina näed praegu Boltis, et juunioreid tõesti enam ei ole vaja, kas juunior roll on kadumas seetõttu? Ma ei taha seda vastata Bolti tasemel, aga ma võiks seda vastata üldisemalt. Kuidas mina näen juuniori rolli praegust, on pigem see, et ma arvan, et juuniori roll on endiselt tähtis. Ja juuniori roll, miks ma arvan endiselt tähtis, on see, et need arendajad, kes saavad tõesti performance boost'i LLM-ide ja AI-ga suhtlemisel, on täna ikkagi tööturul olnud viimased 15 aastat, 10, 15, 20 aastat, rohkemgi. Varem või hiljem nendel tüüpidel on kopp ees, nad lähevad kanu kasvatama, nad lähevad õlut tegema, nad lähevad kõike seda tegema. Mis saab siis? Kes see hakkab seda AI-d kontrollima, tegema, välja kutsuma, arendama? See tähendab seda, et meil peab see juurdekasv ikkagi olema. Ja see juurdekasv peab olema juuniorite näol, kes oskavad ka ise käsitsi koodi kirjutada ilma AI-d abita. Eriti nüüd, kus paar nädalat tagasi, kus GitHub vist tõmbas Copiloti hindu korraga üles. Me oleme vaikselt jõudmas selle sajajärku, kus odav token hakkab lõppema. See on lihtsalt minu ennustus natukene. Mis saab siis, kui me oleme harjunud kõik seda tööriistele ära kasutama, et kuidas me edasi lähme? Et ma arvan, et see oskus, et me oskame koodi lugeda, võib-olla see oskus just, et me oskame koodi lugeda ja aru saada koodist on kõige tähtsam oskus. Et see on kogu aeg olnud tähtis oskus on ju arendajale, aga see muutub aina tähtsamaks, et seda koodi kirjutatakse palju. Seda koodi tuleb üle vaadata, eriti kui seda teine masin, kes vahepeal võib valetada
kuigi noh, muutuvad paremaks, aga noh, siiski, seal on see võimalus olemas. Et me peame nagu seda mõistma ja me peame seda kuidagi treenima noorte seas ka ikkagi edasi. Ja noored, kes peale tulevad, nad peaksid suutma ka ikkagi seda koodi ise ka kirjutada. Noh, nad ei pruugi nii hästi kirjutada, aga nad peaksid aru saama, kuidas üldkontseptsioon töötab, kuidas ma võiksin oma koodi struktureerida, miks on struktureeritud seda koodi nii ja kuidas ma saan oma lõpptulemuse kätte ja kuidas ma saan seda kõike verifitseerida niimoodi, et ma ei pea manuaalselt seda kõike näiteks läbi käima iga kord, kui ma väikse muudatuse teen. Et kuidas ma automatiseerin oma näiteks testimist. Et noh, ma arvan, et need on endised oskused, mis on tähtsad. Lihtsalt, kui sa oskad neid asju, AI oskab seda väga kiirendada, väga sulle 10x juurde panna. Kui sa ei oska seda teha, siis noh, sa saad oma lahenduse valmis, ma lihtsalt ei kujuta ette, kui hea see lahendus, ütleme, productioni süsteemi jaoks on. Eriti suuremas meeskonnas või suuremas ettevõttes või ärikriitilisemas keskkonnas, on ju. Et selles mõttes ma ütleks, et me Boltis endiselt värbame inimesi. Me värbame erinevatel tasemetel inimesi. Ja minu meeskonda me värbame ka praegust mitut inimest. Aga noh, intervjuudel ma ei otseselt, mina konkreetselt ei küsi see AI-oskust, AI-küsimust. Minul on alati tõestsam, kõige tähtsam see, et kuidas sa mõelda oskad. Et kas sa oskad, kuidas sa probleemile lähened, kas sa oskad probleemi juppideks võtta, oskad seda lahendada, oskad sa lõpptulemuse kätte saada, siis oskad sa nagu lahendus välja ka pakkuda. Et noh, see on see minu jaoks kõige tähtsam oskus. Edasi, kui hästi sa nagu kommunikeerid ennast. Et noh, neid asju ma taatan ja noortel seda või noh, junioritel seda ei pruugi olla, nemad lihtsalt õpivad seda kõike jooksvalt, et juniorid ei saa oodata, et ta on väga süsteemidisainer, süsteemdisain on tal väga hea, on ju. Tema saab oodata, et ta oskab enam-vähem koodi kirjutada, ta saab lihtsama probleemi lahendatud ja sealt pealt saab kasvatada ja sealt kindlasti tutvustada neile ka viimaseid tööriistu, ehk siis üks tööriist on täna LLM-i kasutamine igapäeva arenduses. Et mina olen tegelikult selle poolt, et peaksime juniort kasvatama edasi. Kui me juba korra puudutasime seda värbamisteemat ka, et tänapäeva AI ajastul, kas sa tunned, et võib-olla see on natuke hot take, aga kas peaks võtma sellise lääneliku lähenemise jutumärkides siis, et whiteboarding, kus me värbame inimesi, teeme neile tehnilisi intervjuu, võib-olla on mitu vooru, nad näitavad enda andmete, algoritmide oskuseid, teevad süsteemidisaini, nagu on Bolti intervjuud, nagu Microsofti intervjuud või mõni teine ettevõte, või pigem võtta selline proovitöö lähenemine, mis on paljudel Eesti projektiettevõtetel, minu teada ka näiteks Helmesel ja Nortalil siiamaani olnud. Et kas sa tunned, et ühel või teisel moel peaks eelistama emba kumba? Mina isiklikult eelistasin omal ajal alati proovitööd. Sest see andis mulle, see ei pannud mind time pressure'i alla. Sul ei ole 15 minutit aega leida see eriti korrektne, eriti optimeeritud algoritmi lahendus, mida sa võib-olla kirjutasid ülikoolis viimati, on ju, et mulle nagu algoritmi ülesannete puhul ei meeldigi just see, et need on tihti sellised väga spetsialiseeritud ülesanded, sa kas oskad või sa ei oska sellele vahepealsed teed. Ma olen näinud väga häid arendajaid, kes on nendega failinud, kellel ma olen pidanud ei ütlema, sellepärast, et algoritmiga ei suutnud, aga samas süsteemdisain oli väga-väga hea. On näha, et inimene oskas süsteemi pulkadeks võtta, tagasi kokku panna, sai aru, mis on probleem, oskas selle välja joonistada. Aga kuna algoritmi ülesanne oli kehv, pidi ei ütlema. Et ma olen nagu korduvalt nendes situatsioonides olnud ja minu arvates nagu sellised algoritmi ülesanded ei ole head näitavad. Need on head võib-olla filtrid, aga kuna need on nagu sellised suhteliselt treenitavad oskused, et ma prepping järgmised 3 kuud neid algoritmi ülesandeid, mida näiteks Microsoft küsib, ja ma lähen eissind ära 10-10 ja pärast on mis? Tärast on 2 tulemust, kas on väga hästi, ma teen süsteemi disaini ja saan sisse või mökk ja ma ei saa sisse, et ma ei oska süsteemi disaini teha. Et süsteemi disain on natukene selline, mis rohkem annab sulle ja sealt ka tegelikult see prooviülesande eelistus,
see annab natuke parem arusaamise minu arvates, kuidas ta tegelikult mõtleb, kuidas ta seda probleemi lahendab. Ja nüüd AI ajastul, kuigi ma varem ka kasutasin enne AI seda, mina alati kutsuks inimese laua taha uuesti. Ma sain see proovitud kätte, räägime nüüd läbi, mis sa tegid ja miks sa tegid ja mis on nüüd alternatiivid siin ja vedamegi järgmised tunni või poolteist lihtsalt arutades seda case'i on ju. Ja siis tekib selline arusaam, kas ta tegelikult sai aru või tegelikult lasi ta kellegi seal teisel ära selle kirjutada on ju. Kas oskab või oska. Et kindlasti see on hot take. Ma arvan, paljud inimesed sellega ei nõustu. Aga lihtsalt see on nagu mina nagu ise helistan ja ma olen näinud, et töötab nagu paremini. Et kui mulle täna anda näiteks algoritmi ülesanne ette, ma kindlasti feilin. Ma ei seda käsi südamel öelda, et ma isegi ei hakka proovima. Võib-olla proovin, aga ma ei usu, et ma hakkama saan. Aga samas, kui sa annad mulle mingi probleemi ette, et ma ei tea, teeme sellise väikse süsteemi otsa, siis anna mulle aega ja ma teen ära. Ja ma võin sulle hiljem ka anda teada, palju mul tunde selle peale läks, et selle pealt võid ka oma mõõdistuse teha, kas ma olin piisavalt hea või mitte. Ja ma olen alati nõus tulema laua äärde rääkima, miks ma tegin. Et minu arvates see on parem, sest see natukene reflekteerib rohkem või näitab, see on natuke rohkem seda, mida me iga päev tööl teeme. Me võtame probleemi ette, me hakkame seda arutama, me hakkame seda ehitama, me joonistame, me lahendame. Me implementeeri sortimisalgoritme 10 korda järjest. See on hot take natukene, aga nii ta on. Kui kange sa proovitöö teeksid? Selles mõttes, et ma olen nagu näinud nagu seinast seina proovitöösid ja ma olen isegi ülikoolis on loengutes võetud lahti teatud ettevõtete proovitööd ja on ikka väga kõvasti puid alla saadud sellega, et see töömaht on ikkagi aetud ikkagi üüratult suureks. Et ma ei tea, professor on öeldud, et kuule, see on 100 tundi on nagu arendust on ja proovitööks on ja et võib-olla seal tõesti on soovitud, ma ei tea, saada, et kaugele sa jõuad 10 tunniga või 20 tunniga. Aga lihtsalt, et kuidas sa seda töömahtu hindad? Kui suure sa teeksid? Seda töömahu hindamine alati see raske protsess on ju. Kui head hindajad, töömahu hindajad, arendajad tavaliselt on? Päris kehvad. Ise mina ka on ju, et olgugi, et ma olen manager rollis, alati läheb mööda. Aga töömahus, ma olen näinud proovitööd, mis on mulle esitatud, öeldud, et kuskil 12 tundi võiks selle peale minna. Ja seal ma olen öelnud küll ei, et see on liiga palju. Ma olen öelnud ka 8 tunnile ei, sest et kui ma ikkagi terve laupäeva pean selle peale tulema ja siis pärast saan võib-olla ei vastuse või siis või ei saa sellist pakkumist mulle, mis mind rahuldaks on ja miks ma siis tegin seda. Et see on natuke nagu selline, kuidas sa austad ka teise poole aega. Ja ma olen ise leidnud, et selline 2, 3, 4 tundi maksimaalselt, mis on selline mahuline piirang. Et ütledki talle teoorias, et ärme üle 4 tunni nagu ei saa aega kuluta. Jõuad kaugele jõuad, vaatame siis üle. Ja see on olnud nagu hea. Et ma olen näinud rohkem valmis proovitöid, vähem valmis proovitöid, täpselt sama probleem. Ja seal on täpselt näha, kus inimene nagu kinni jääb, et mõni jääb kuskil näiteks andmebaasi modelleerimise juurde kinni, et ta ei suutnud ära mõelda, kuidas see andmeid täpselt teha. Või andmeid, mida teha, aga ütleme, mudeldada andmeid on ju. Teine jõudis kõik põhiülesanded ära teha, aga ütleme viimast seda, turvalisuse aspekti sinu API-l ei suutnud ära integreerida või teha. Pani lihtsalt kommentaari, to-do, siin on mingi auto on ju. Aga see on kõik fine, sellepärast, et selle kogu proovitöö eesmärk ongi saada inimene laua taha arutada, kuidas ta siis edasi teeks, mis tal puudu jäi, miks ta kinni jäi. Sest võib-olla ta saigi aru ja võib-olla ta väga põhjalikult läheneski sellele, aga ta lihtsalt aegse otsa või ta enda jaoks võttis piirang ette. Et see on natukene selline, mina ütlen küll natukene nagu austada teise poole aega ka, et ärme nagu 100 tundi, kui ikkagi, ma ei tea, kui ikkagi rohkem kui päeva jagu töötavad, siis võiks sellest raha ka juba saada, et see on nagu tegelikult töö tegemine, palgam ausalt.
aga kas siin peaks ka eristama kuidagi erinevaid tasemeid, kui nüüd võtta tööle juunior või seenior, et kas mõlemad peaks hindama sama mõõdupuu alusel, mõlemal peaks olema sama värbamisvoorude arv, või sa arvad, et näiteks seeniori puhul piisaks lihtsalt tehnilisest intervjuust? Ei, ma arvan, et seeniori puhul võiks ka ikkagi näha, tehniline intervjuu, sa mõtled süsteemi disaini, on ju? Näiteks, jah. Seeniori puhul võiks ka tegelikult olla proovitöö, igal juhul. Tiitlid on toredad, tiitlid alati ei näita kõike. Et seenior ühes ettevõttes võib tähendada hoopis midagi muud teises ettevõttes. Et Amazon oli see hea näide, kus pika kogemusega inimesed olid endiselt, neil ei olnud tiitlis seenior, aga nad olid tööturul olnud 20 aastat rohkem. Samas igas teises ettevõttes nad võiksid olla seeniorid teadmiste poolest, aga lihtsalt kuidas see seeniori tasemele kasvamine käib, on hoopis teine. Et see väga oleneb ettevõttest ja väga oleneb, kus sa nagu tiitliga valid, et ma ütleks, et tiitel alati ei näita kõike, mis tähendab seda, et ma teeks proovida kõigile. Ja käiks samamoodi läbi, lihtsalt nende erinevate tasemete juures sa näed, kui kaugel nad jõuavad, mis küsimusi nad küsivad sinu käest ja kuidas nad mõtlevad süsteemist kui terviklikult. Ja siis vastavalt sellele saad hinnata. See on natuke subjektiivne, ma olen nõus, seal ei ole nagu, et seenior peab kindlasti jälle kätte saama. Sa võid endale mõelda, et ma ei tea, seeniori jaoks näiteks peaks olema see lahendus ka testidega kaetud näiteks, et täiendav nagu selline endale pandud eesmärk on ju, et seenior võiks selle ära jõuda. Junior jaoks võiks see rakendus lihtsalt minna tööle ilma compiler erroriteta või esimese päringu peale ei jookse kokku näiteks, et sa saad nagu lävendit ise nagu sisemiselt mõtestada enda seda, aga sinu eesmärk on ikkagi aru saada inimese tehnilist oskustest. Ja üks pool on näha seda koodi kirjutamise ja seda väljendusoskust nagu koodis. Teine asi on näha, kuidas ta siis mõtleb nagu süsteemi disaini juures, et kui abstraktselt oskab mõelda, et kui meil ei ole täna tegelikult seda koodi ees probleem lahti mõtestatud, aga me hakkame tahvli eest näiteks joonistama. Kas ta oskab kaasa mõelda? Ja tihti meeskonna suhtluses on seda vaja ikkagi. Et sa natuke peegeldad ikkagi tagasi, kuidas su meeskond ise töötab, on ju, ja seda võiks nagu tegelikult värbamisprotsessina näidata, et kuidas te töötate, siis ka nagu kandidaat näeb, kuidas tegelikult see töö on. Sest muidu me tekitame kaks väga paralleelset universumit seal, on ju. Ühelt poolt on algoritmid, mida ta pidi õppima, teiselt poolt on hoopis mingi muu töö. Ma olen siit nagu Eesti võrdlusest, mina olen nagu rohkem nagu infra taustaga, te olete rohkem arenduse poole poolt, aga Microsoftil on ju 6-7 vooru, Eesti ettevõtted on siin, mina olen näinud 1-2-3 vooru enam-vähem, et kus see nagu palju nagu Boltis praegu on, palju Amazonis oli või mis see nagu kuldne kesktee umbes võiks olla? Hea küsimus, ma arvan, et seal 4-5 vooru juures ongi tegelikult see hea, sest siis sa saad küsida neid raskeid küsimusi, süsteemi disaini saad ära küsida, sa saad teha mingit koodi kirjutamisülesandeid ja sa saad võib-olla ka teha üks huvitav voor alati on olnud, mis mulle nagu, eriti kui ma olen nagu juhina kogu kandideerinud, on see, et räägime lihtsalt. Räägime probleemist, mille tegeleme ja olemegi avatud mikrofoniga üksteise vastas rääkimas. Ja ma ütleks, et need intervjuuvoorud on alati kõige huvitavamad, sellepärast, et tihti seal intervjuuvoorus sa oled kas enda tulevase manageriga või siis tema manageriga. Ja need on tihti sellised kõrgema tiitliga inimesed ja nemad saavad rääkida sul natukene sellest äri poolest, mis on probleemistik. Sa saad küsida seda. Sa saad tutvuda, kuidas need protsessid juba käivad ja sa saad kaasa mõelda, kuidas võiks protsessi mõelda. Natukene, kas te olete mõelnud nii, kas te olete teinud seda. Ja need on alati kõige huvitavad küsimused, sest nendel avatud mikrofonidega nagu vestlustvoorides on selline, kuna seal jälle seda konkreetset rada, mida me läbi käima, küsima
siis sul võib juhtuda see, et keset intervjuud räägid sa tõesti teisest asjast. Mul on olnud kogemus, kus me hakkasime keset rääkima arvutimängudest. Lihtsalt me jõudsime teemaga sinna. Aga samal ajal see ei nullinud minu võimalust edasi saamiseks, vaid sellepärast, et lihtsalt me arutasime erinevaid asju. Vastates sinu nüüd küsimusele, et Microsoftist vist tõesti oli kas 5 või 6 vooru. Ma tõesti ei mäleta, palju seal oli, aga seal oli päris palju. Ja seal oli neid just selliseid, mina mäletan, et ma olin koha peal Tallinnas ja kas 3 vooru järjest äkki oli lihtsalt tahvli peale kirjutamist erinevate arendajatega, nad küsisid erinevaid küsimusi, nad küsisid algoritmi küsimusi, aga nad ütlesid, mul on siin näiteks paberi koodijupi ette, mis on probleem või kuidas sa lahendaksid selle või ütleme, proovisid aru saada, kuidas on see koodilugemisoskus näiteks. Tahvli peal samamoodi, kuidas sa süsteemi disainid ja lõpuks oli siis juhiga rääkisid, kes sa oled ja kuidas see on, et sellised asjad on ju. Amazonis meil oli kas 5 vooru äkki ühe päeva jooksul äkki kandidaadile ette söödetud, et seal oli 2 algoritmi üles või 2 või 3 algoritmi üles saanud, aga need järjest koobis. Üks oligi algoritmi leidmine, teine oli clean code'i variant ja siis oli seal mingi refaktoreerimise variandid ja siis oli süsteem disain, mida tavaliselt mina ajasin taga. Ja siis äkki seal oligi 5 vooru äkki kokku. Ja kui sa oleks tulnud, ütleme, senior tiitli peale, siis oleks 6 voor ka olnud juurde, et see oleks mingi täiendav väriline küsimus olnud juurde, sest et sinu tiitel juba nõudis seda. Boldis ma ei oska sulle niimoodi öelda, sest see natuke varieerub, mis täpselt rollina me otsime, et kas me võtame iOS-i arendajale, backendi arendajale, aga circa selline samamoodi 4 vooru, 4 intervjuud, ma arvan kuskil seal. Et ma arvan, selline 4, maksimaalselt 5 on täitsa mõistlik, üle läheb pingutuseks. 3-ga võib-olla saad ka hakkama, aga siis sul ongi et siis juba nagu teed näiteks proovitöö ette. Ja saad selekteeri filtreid näiteks proovitööga ära juba mingi teatud asjad. Jah, selles mõttes mul tuli kohe see meelde, et sa rääkisid, et senior tiitlitega kohtumised asjad, et mul oli siin aastaid tagasi otsisin nagu töökoha vahetus pooleli ja siis teisel vestlusel oli tiimiga kohtumine ja siis ma küsisin, et miks siin on hea töötada ja siis tiimijuht suunas ühe seniori poole ja siis küsis, et ütle talle, et miks siin on nagu hea töötada või mis siin on nagu hästi ja siis see mees teatas mulle, et siin ei ole hea töötada. Jätame siin nime nimetamata, mis ettevõttes oli, aga lihtsalt võib-olla peab ka valima, kelle sa sinna vestlusele kaasa võtad. Ma arvan, et see on tegelikult hea, et nüüd ausalt öeldakse. Mina olen ka alati öelnud ausalt, et sa pead arvestama, siin töötades sa pead arvestama nende asjadega. Olgu siis, ma ei tea, näiteks Amazoni puhul oli, et mõnikord pead töötama õhtuti, sest meil on USA-ga overlap on ju. Et sa pead arvestama vahepealt, kuigi ma juhina proovin seda sinule mitte teha, vahepeal lihtsalt projekti pärast võib juhtuda, on ju. Et sa alati proovid ette valmistada, et see inimene, kes kandideerib, ta teab ette, et kuhu ta tegelikult kandideerib ja siis ta saab teha oma otsuse. Sest lõpuks me mõlemad poolt teeme otsuse ju. Sina teed otsuse, kas sa tahad tulla, mina teen otsuse, kas ma tahan, et sa tuleksid, on ju. Ja kui me lähme valede eeldustega nagu sinna kokkuleppele, siis see liit lihtsalt ei kesta piisavalt kaua. Ja me ei taha minna tagasi otsima 2-3 pärast, sellepärast, et me andsime valed lubadused, kui ma nägin valele. Sa läksid korraks sinna nagu Amazoni poole ja me oleme siin Microsoftist rääkinud ja selline USA töökultuuri mõttes, et on teil, tegelikult teil mõlemalt, te nagu mõlemad töötate USA, et sa töötanud, on ju, et on seal nagu töökultuurilisi nippe või protsesse ka midagi huvitavat, mida võiks nagu Eestis rohkem juurutada? Mulle Amazoni puhul meeldis kõige rohkem nende dokumendikultuur, mida täna väga palju meil Eestis kohanud. Aga Boltis võiksad seda tehakse, mis on väga hea. Aga enne ma seda väga palju kohanud ja mõtlen lihtsalt selles, et erinevad, kui me alustame projekti, toote tasandil,
me kirjutame dokumendi valmis, küsime tagasisidet, mõtestame ära selle. Me hakkame implementeerima lahendust, me kirjutame tech design dokumendi valmis, kuidas me selle ehitame, mis on nüansid, millega me arvestame. Ja ma väga palju kasutasin Amazoni äärmist, väga palju kasutasin seda näiteks grooming asenduseks. Et ma ei teinud meeskonna eraldi groomingit enam, vaid üks arendaja kirjutaski selle dokumendi, me istusime meeskonnaga kokku, lugesime selle läbi, võib-olla esimesed pool tundi lugesime seda, järgmised pool tundi, 45 minutit me arutasime seda. Kui jäid mingid küsimusi õhku, me panime need küsimused sinna üles, lasime autoril parandada, tema tuli meile kokkuvõttega tagasi. Ja kui oli vaja, siis täiendavat koosolekut, tegime täiendavat koosolekut. Ja alles siis hakkasime arendama, kui meil oli pilt selga. See andis meile lihtsalt ka pilgu, arendushetkel andis alati, et okei, mis on see source of truth, mida me ehitame. Et alati meil on teada, kuhu me ehitame. Ja kui ütleme, keegi tuli küsima, ütleme, mul oli Amazonis hästi ja tootejuht, kes oli ka aktiivne ka arendajate küsimustes, et kuidas me ehitame, mida me ehitame. Ja kui tema näiteks tuli küsima, et mis või kuidas, siis ma sain alati talle viitada dokumendi. Siin on sektsioon, siin on see kirjas. See ei läinud kunagi kaotsi. Ja viimaseks, miks see oli mulle väga meeldis, oli see, et kui tulid arenguvestlused inimestele, siis ma sain ette, et nemad on selle dokumendi valmis kirjutanud. Nemad on selle töö ära teinud, nad on selle töö autorid ja nad väärivad selle pärast sellist tõusu, sellist promotionit, sellist mis iganes. Et see tekitas nagu automaatselt sellise tõendi ka nende tööle. Et ei olnud ainult, et nad tegid 30 pull requesti ja 300 rida per pull request muutsid, vaid päris faktiline, äriline tõend taga, mis nad tegid, mis oli nende contribution, kuidas nad contributisid. Ja mulle see väga meeldis ja praegu, õnneks Bolt juba teeb seda ja mul oli selles mõttes lihtne liituda Boltiga ja me tegelikult meeskonnas teeme seda aina rohkem ka ja seal meil ongi nagu, et iga projekti juures on neil oma nagu selline tehniline feature lead, kes siis kirjutab dokumendi valmis, näitab seda teistele, küsib tagasisidet ja siis pärast alles, kui me kõik align, me paneme alles ticketid Jirasse, hakkame planeerima seda ja lähme edasi. Selline lähenemine on täpselt ka, kuidas meil on. Ehk kõigepealt on arendaja, kes siis on selle tuuri omanik nii-öelda ja ta võtabki rahulikult päeva, 2-3, vahest isegi nädala, teeb tehnilise dokumentatsiooni, kuidas ta seda lahendab, mis on võimalikud riskid. Siis tutvustab seda ülejäänud meeskonnale, saab küsimusi küsida, niisugune grooming session ja siis alles läheb tööks. Et niimoodi on olnud väga-väga pikalt, aga viimasel ajal nüüd hakkame liikuma rohkem selline continuous planning ehk sellist dokumentatsiooni võib-olla ei ole, et natukene vara öelda, kas ja kuidas see meie töökultuuri edasi mõjutab. Aga kas sina, Marek, tunned, et selline AI ajast uus lähenemine ja agiilne arendus või waterfall veel käivad kuidagi kokku või peaks AI loopis kuidagi teistmoodi protsessi ja planeerimist tegema? Ma ei oska seda öelda. Ma ei oska seda öelda sellepärast, et ega mina ka nagu päris puhast agiilset arendust ikka ei tee, kui ma teen dokumendi ette. See on natukene nagu waterfallik mudel, me mõtleme ette. Samas, kui meil on see mudel olemas, see teadmine olemas, mis me ehitame, siis me suudame väga kiiresti itereerida, muuta välja katkiseid osi. Et me oleme natukene nagu miks sellega. Aga ma arvan, et millegipärast AI juures meil on vaja sellist samasugust teadmist jätkata, sellepärast, et kui me tahame, et AI meie jaoks selle ära ehitaks, siis tal on vaja see sisendit. Ja see, mida tegelikult arendajana ta teeb, see ongi väga hea sisend AI-le. Need on nüansid, mida me peame arvestama. See on asi, mida me ehitame, see on äriline protsess, mida me ehitame. Ja meil on, ma ei tea, variant 1, 2, 3 ehitada, parim oleks variant 3, on ju. Või hea AI, kas sa arvad midagi teistmoodi, on ju. Et kuskil otsas me peame selle probleemi ära defineerima ikkagi. Mina lihtsalt eelistan seda kahel tasemel, et mulle meeldib, kui tootamanikud nagu defineerivad oma äripoole visiooni ära, mina saan võtta seda sisendina IT nagu oma arendajatele ja arendajad hakkavad mõtlema, kuidas me siis sobitame seda tänase süsteemi. Ja ma arvan, et see
noh, eks ta natuke sinna nagu mix and match ole selle agiilse ja waterfalliga. Ma ei taha nagu sinna väga konkreetset piirjoon tuua, et me teeme nüüd seda. Ma ei usu, et me teeme. Et noh, kui me räägime lihtsalt nagu agiilsetest praktikatest, siis ma ütlesin, ma groomingut ei korralda, groomingu sessiooni ei korralda. Mul on küll stand-upid olemas, aga stand-upi me ei tee ka näiteks, et me seisame 15 minutit koos, või vastupidi, me teeme Slacki, kirjutame need täna maha, sellepärast, et siis jääb notsid maha, ja kui mina või keegi toob puhkused, siis ta saab tagasi kerida ja mis siis juhtus vahepeal, et siin ma ei jää kaduma. Et ma arvan, et see AI ajastul see natuke hägustub veelgi. Kas selline küsimus, mis pani vaikima kõik? See pani mõtlema natukene, jah, et tegelikult meie näeme ka sellist piiride hägustumist, et tänu sellele me ka enam traditsioonilist planeerimist, niisugust dokumendi ettekirjutust ei jõua enam teha, sest AI arendusega on läinud nii palju kiireks, et me peaks neid tehnilisi dokumentatsioone kirjutama peaaegu iga paari nädala tagant juba, et noh, sa võid skoopida seda teistmoodi, sa võid võtta suurematele asjadele kirjutad dokumendi valmis ja väiksematele lased, nii nagu on. Tähtis on lihtsalt see, et sul on mingid piirjooned ees, kus sa töötad. Et mis on oodatud tulem. Pigem ongi läinud siis selline tehniline tervikpilt siis hinda, kui see koodi kirjutamisoskus sinu arust. Mina ütlen küll, et süsteemidisain on kogu aeg olnud oluline oskus. Aru saada, kus mingi komponent töötab, miks ta seal on, millega ta töötab, millega sa arvestad, kui sa sellise komponendi sisse tood, mis on trade-offid, Et see on kindlasti väga oluline oskus, et kogu aeg see muutub ainult tähtsamas oskuseks. Aga sellega on lihtsalt see probleem, et see tuleb ajapikku, see tuleb kogemusega. Et seda ei ole nagu ette võimalik õppida, see on kõik need ämbrid sa pead läbi ise kolistama, et aga jah, ämbritest rääkides, nüüd kui sa oled vaikselt juba sinna juhtimise peale läinud ja oled engineering manager, mis on sinu jaoks olnud kõige suurem üllatus või nagu sa mainisid, ämber õppetund sellest momendist, kui sa juhiks hakkasid? Juhiks hakkasin? Jah. See on hea küsimus. Unustas tiimiliikme nime ära. Seda on kahtunud. Seda on juhtunud. Seda ikka juhtub vahepeal. Ma arvan, et suuremad ämbrid ongi olnud, kuidas sa oled korraldanud mingi sellist planeerimise poolt, mida midagi teeme, kas sul on lihtsalt jäänud midagi kahe silma vahel, et keegi oleks puhkusele, nüüd sa ei jõua lõpuni, või siis teistpidi ämbrid, see on pigem selline kultuuriline küsimus eestlastele ka natukene, et me oleme väga otsekohesed tihti oma asjadega, ja kui sa töötad USA poolega, et siis võib-olla alati ei meeldi, kuidas sa ütled vastuseid välja, et eriti kui sa oled juhi rollis, sa pead mõnikord mõtlema, kuidas sa seda vastust annad. Et arendajana võib-olla võid sa robustsemalt öelda seda mõnikord, sest nii on. Meeskonnajuhina võib-olla alati ei saa. Et kindlasti pead nagu seda poolt vaatama. Teistpidi, kuidas sa hoiad tegelikult oma emotsioone kontrolli all, kui ettevõte tuleb mingi rumala otsusega välja. Sa ei saa lihtsalt laua taga plahvatada ja öelda, et see on maailma halvim asi. Aga sa pead kuidagi selgitama seda, et okei, sina ei usu sellesse, sina ootas, et see on halb idee, aga me peame seda jälgima või me peame seda tegema ja me saame seda teha nii ja naa ja niipidi, et kuidas me saame seda mitigate'ida. Ma arvan, et need sealkandis on need asjad, mis on nagu sellised inimlikud asjad natukene. Kui sa just praegu tõid juhtkonna sisse, saame siin rääkida nii nagu oma vahel, et keegi teine ei kuule. Just. Et kuidas sa oled, nagu me ütlesime, sa oled töötanud USA-s, sa oled töötanud Eestis, sa oled startupides, konsuldis, et selles mõttes, et pilt on nagu sul maailmast päris lai, et
kuidas sa võrdled nagu juhtimiskultuuri või kultuure, töökultuure Eestis, USA-s, selles mõttes, kuidas sa nagu neid või noh, samas, jah, kuidas sa neid võrdled? Või nagu IT on kõikjal nagu suht samasugune nagu... Ta on natukene samasugune kõikjal, aga mida suurem ettevõtja on, seda killustatum see juhtkond seal ees on, üleval on ju. Ja seda rohkem sa näed seda, kuidas kõik proovid otsustada, aga mitte keegi ei taha vastutada. Et ja see on nagu halb, sellepärast, et sa saad ühelt poolt vastuse, siis tahab keegi teine, aga me tegelikult tahaksime niipidi, aga mina olen see inimene, me tahaks niipidi ja siis tuleb üldse võib-olla tuleb keegi täiesti olematu, väga kõrge tiitel, et tead, nüüd on see number 1 prioriteet, aga see on lihtsalt sellepärast, et see on minu isiklik soov, minu isiklik arusaam, aga me peame see kohe tegema, sest on väga kõrge tiitel. Ka sellist asja on olnud. Noh, see on pigem nagu seal USA poolel nagu sellised asju juhtunud. Eestis nagu sellist sissehüppamist on nagu, ma olen väga vähe näinud, aga pigem mis ma näen Eestis nagu just, kui ütleme konsultideed või väikestes startupides töötad, siis see suhtlus on hästi aus, see suhtlus on hästi otsekohene ja kiire, on ju. Ja sellepärast mulle ongi alati meeldinud nagu väikestes töötada rohkem, et ma mõtlesin, et sa kannad mitmed mütsi, aga ühelt poolt, teiselt poolt sul on ikkagi ka inimesed, kes nagu hoolivad sellest eesmärgist, sellest domeenist, mis te teete, on ju, mitte ei ole eesmärk, et no, teeme selle ära ja siis meie stokinumber tõuseb, on ju, et no, see ei ole nagu eesmärk seal. Ja mul on see võib kultuurini erinevus kõige suurem. Mul on just huvitav näide, selles mõttes ma olen töötanud 5 aastat Skandinaavias, Rootsis, Soomes ja siis töötanud samal ajal ka veel Baltikumi projektides ja siis sa saad sellest tegelikult meie konnatiigist päris kiiresti aru, kui erinevad kultuurid meil on. Et rootslased ja näiteks leedukad ei saaks üldse koos töötada, ma ei saa aru, kuidas seal nagu üldse saaks hakkama, et see temperamentide vahe on ikka totaalselt teine. Kui Rootsis on koosoleku 15 minutit on nagu small talk, täiesti nagu vabalt räägitakse small talki, Soomes 5, siis Leedus on 0, et nagu täitsa 0, et seal on nagu väga erinev see asi ja ma olen näinud, mul on olnud Rootsi arendajad, kes on käinud Leedus või Poolas ja siis on nagu koosolekud läinud natuke temperamentsemaks, siis on nagu minu peale karjutakse lausa, et mis nende jaoks on täiesti normaalne suhtlustase, et see kultuuride vahed võib ka olla siin meie konnatiigis päris suured. No seal on, ma ütleks, et seal on suur erinevus on ka, kuidas me oleme harjunud tööd tegema, kogu see, kas me tahame, mitu tundi me päevastame tööd teha, on ju. Et siin, no ütleme ikka Euroopa poole, me tahame ikkagi natukene vähem seda tööd päevas teha ja õhtut nagu pereseltsis nautida, sõpraseltsis nautida, on ju, aga USA poolel on ikkagi see normaalne, et paneme pikalt ja ööni välja, on ju, ja teeme neid, crunchi nii-öelda, et kuni hästi valmis on, on ju. Ja natukene seda nagu oodataksegi sinu, et isiklikult mulle ei meeldi see. Et ma tahaks, et minu õhtud oleks vabad. Aga selle eest mulle meeldib varem alustada. Kuna ma pean usakatega tihti koostööd tegema, siis mul on väga hea meel, et nendel on selline töökultuur, sest nad on juba hommikul mega vara saadaval, et ma võin siin mõnele juba kell 7 hommikul kirjutada ja ta võib minuga miitingut teha ka autosõidus olles, nii et eestlased on pigem natukene hilisemad ärkajad ja teevad enda 8 tundi täis ja läheb läpakas kinni, aga tõesti USAs on 10, 11, 12 tundi tööpäev on paraku reaalsus. Just. Ja eks kultuuridest rääkides tuleb ka paratamatult sisse see, kuidas sa nagu suhtud omast töösse, on ju, et eks me siin Euroopas võtame võib-olla natuke vabamalt, sest meil ei ole nagu justkui seda kirvest kohe kukla peale, et äkki kohe homme tuleb e-mail ja me ei tööta enam siin. Samal ajal USAs on see ikkagi tegelikult probleem ja inimesed täitsa muretsevad selle pärast väga, et ja see on alati nagu halb, kui see juhtub, et midagi selle vastu isegi juhina teha ei saa,
tihtipeale tuleb see nagu kõrgemalt ja siis proovi seda nagu meeskonna nagu seda motivatsiooni tagasi kasvatada ja su usaldust tagasi kasvatada. Just see usalduse küsimus on seal hästi suur alati, et kuidas sa kasvatad selle usalduse nüüd tagasi, et me saame edasi liikuda normaalselt. Korraks hakkame vaikselt ka lõpetama, aga lähme korraks algusesse ka tagasi sellistesse juuniorite ja nagu IT-valikute maailma veel korraks, et mis sa arvad, kumb nagu pikas perspektiivis võidab, kas nagu spetsialiseerumine või nagu lai profiil arendajal või IT-töötajal üldse? Mõlemad. meil on mõlemaid vaja. Mulle isiklikult alati meeldinud olla natuke laiema põldiga. Ehk siis teed natukene back-endi, teed natukene front-endi, välja arvatud CSS-i, sest seda ei oska keegi, või mina ei oska seda, aga ja infrat. Et mulle on alati meeldinud nagu kõik seda kompatti teha. Et eriti kui back-endis või infra poolel on vaja teha midagi, mulle väga meeldib see. Aga ja front-endis, kui meil on mingi mõistlik raamistik ees, et võib ka teha, aga ma ei oska lihtsalt seda, ma ütlen ausalt, mina ei oska divi keskele panna ja aasta on ikkagi 2026, et kus peaks oskama divi keskele panna, aga veel ei oska. Aga teistpidi mul on olnud väga hea kogemus, et töötada tõesti väga head inimestega, kes on spetsialiseerunud puhta front-endile näiteks või puhtalt mobiilsete äppide arendusele. Ja need inimesed on maagilised selles mõttes, et nad tõesti oskavad sulle kiiresti teha, efektiivselt ära teha selle, nad teevad väga ilusad tulemuse, nad mõtlevad kaasa, kuidas nende platvormil see kiiresti töötaks. Ja see on väga hea. Et selles mõttes spetsialiseerumine on, eriti kui sa töötad, ütleme selline nähtavama poolega front-endis või kasutaja kogemuse poole peal, siis spetsialiseerumine, ma arvan, must have tegelikult. Et sa tunneksid oma tehnoloogiasse väga hästi. Kui sa oled rohkem sellise peidetud poole peal back-endis, siis seal pigem ma tunnen, et selline laiem pilt on parem. Sest paratamatult sul tuleb üks hetk, kus sa käisid üles käärima ja infrasse sukelduma. Olgu, kes selle seda kunagi teinud. Server on pikali, ei tee nüüd midagi. Sa pead uued purgid üles panema, uued masinad üles panema, kus hakkab sinu, ma ei tea, Docker jooksma või Kubernetes jooksma. Midagi sa pead tegema, varem või hiljem. Või pead konfima, ma ei tea, ma lood balansere ja kõik muud. Ma arvan, eriti cloudis on seda lihtsam teha, aga mina sain oma esimesed õppetunnid, kui ma pidin mingi raua peale easy püsti panema. Ja sealt ma sain need esimesed õppetunnid kätte pärast seda, kas mulle see meeldib, ma tahtsin lihtsalt nagu aru saada sellest maailmast. Ja ma pigem julgustaks nagu kõigil arendajatel seda teha. Kas või korragi näha seda maailma. Et mitte karta seda. Anna siis meile siia veel üks värvikas bugi ka või värvikas tehniline viga, millega oma karjääris oled suutnud hilata. Ma arvan, et kõige suur, seal on kaks toredat bugi. Üks tore bugi oli kunagi Nortalis, kus ma tekitasin, probleem oli selles, et me pidime raamatupidamise rakenduses mingid jääksummat ära jagama mingi ridade vahel. See kogemata jäi forever loopi või infinite loopi productionis. Ja unit testid seda ei katnud millegi pärast. Ja mina kirjutasin selle koodi. Ma sain lihtsalt päev hiljem, pärast reliisi päev hiljem sain arhitektilt ilmsa e-maili, kuule, et Marek, mis sa tegid? Ja siis hakkasin seda parandama. Oli tõesti viga sees. See oli selline torene bugi väga algusaegadel. Aga hiljem ma arvan, et üks ma ei taha öelda, et see on apsakas, aga oli lihtsalt selline learning curve oli see, et mikroteenused on populaarne, et tahtsid ka kasvatada. Et me saime küll asja püsti, jooksi ilusasti, võib-olla tagantjärgi vaadates võib-olla oleks pidanud mikroteenused kasutama. Aga see andis vajaliku kogemuse hilisemaks, kus nüüd kasutad justkui seda mikroteenuste mõtet, aga näiteks AWS Lambdaga, on ju. Et kus on väiksed funktsioonid, mis justkui on mikroteenused, aga kuidas nad omale suhtlevad. Et see andis nagu vajalik õppetunni seal, aga igal pool ei pea mikroteenused kasutama, igal pool ei pea Kubernetest kasutama ka, et
need on nagu võib-olla sellised asjad, on ju, et vaata ikkagi vastavalt oma vajadustele. Aga noh, see on see, et kui haip tuleb sisse, siis sa tahad haip, noh, igal pool on see, sul on haamer käes ja nüüd pead kõike saama, kõik naelad pead sisse saavad löödud, on ju. Et AI-ga ma kardan natuke sama praegust tegelikult. Miks ma veel natukene hoian ennast tagasi, et kõike ma AI-ga ei tee ikkagi. Veel, mul tuli üks küsimus, et kuna meil Tallinna Tehnikaülikoolist ka õppejõud jälgivad ja IT-kolledžist õppejõud kuulavad, et kui nad nüüd Marekule helistaksid, et kuule, tule appi, et mis aine sa võtaksid lugeda? Mulle kõige rohkem meeldib intervjuudel, mulle kõige rohkem meeldib arutada süsteemi disainist. Ja see on selline natukene kõige abstraktsem teema, aga see annab ka kõige rohkem sulle valikuid ja vabadusi, kuidas ise mõtestada. Kuni sa suudad ära põhjendada, kuidas sa selle süsteemi ehitad, kõik on korras. Sest seal ei ole just õiget vastust. Ja ma arvan, et see oleks see koht, kus ma hea meelega arutaks ja räägiks ja teeks. Nii et siis IT-kolledž või TTÜ, et siis teate, et kui teil see aine on nagu õppejõuta, siis Marek tuleb, teeb ära. Aga olgu, mis on järgmine küsimus siis meie järgmise külalisele? Okay. Mul on palju igavam küsimus, kui see pilv oleks toit. Minu küsimus on, et nimeta üks raamat, mis on sind enim mõjutanud. Miks? Olgu, teeme nii. Küsime järgmine kord meie järgmisele külaliselt. Et selle küsimuse ära ja vaatame, kes on järgmise saatejuhid, aga aitäh sulle, Marek. Aitäh, Karl. Näeme järgmine kord. Tšau. Aitäh teile. Tšau. Aitäh. Tšau.